E whakapono ana tātou te Māori i heke mai tātou i a Rangi me Papa. Ā, nō reira he hononga kei roto i a tātou ki ngā mea katoa e ora ana i tēnei ao. Ko Ngāti Hurungaterangi, Ngāti Taiotū me Ngāti Te Kahu ngā hapū i noho ki tēnei rohe o te ngahere o Whakarewarewa. Ka taea hoki te whakahoki ngā kōrero mō te whenua nei ki ngā tūpuna rā a Tūteata me Hapuriri. He mea nui te ngahere ki te Māori, kei reira e riro rauemi hanga waka, hanga whare, me te whiriwhiri kākahu. He nui hoki te kai kei roto i ngā ngahere. He whakangau manu te mahi ki roto i tēnei rohe. Ka haere ngā ope ki te whakatū tāwhiti, he korapa, he waka kererū me te paepae kiore ngā mea matua ka whakamahia ki konei. Nunui hoki te raupō, ngā haumi me ngā hua o te rākau tawa i kohi kia maroke, kia whakauru ki roto i ngā pātaka hei kai mō te iwi. Nā te huringa o te ao, he nui ngā āhuatanga o mua kua ngaro.